А зараз запрашаем вас у наш філіял «Раённы дом рамёстваў». Калі ласка. Зараз з вамі завітаем у наш пакой, дзе знаходзіцца этнаграфічная экспазіцыя «Адкуль нашы карані». Вось гэта лялька апранута ў адзенне Смаргонскага раёна, вось на ёй строй Смаргонскага раёна.